Yog Hmoob sib liam tub sab sib tua, tab sis tua raug ib tug coj pais hoo maum lawm. No yog tus tua, tus no sau txaj. Tej no ntshav lawv vog. Cov kaus no yog ntshav tag nrho. Ntshav nyob puag tim no, muab kaus rau hauv no. Sib ntaus puag ta pom tsis pom lawm. Muab rab taus tua na. Tsis nqa, rab taus yog rab tua yog rab no na. Raug kiag ib tug pob kub a. Raug pob kub. Ntshav li vog no yom. Sib tua hauv tsev no. No mas yog sib xoom xaim, sib cav sib ceg sib tsis sib haum sib ntaus na. Tias kuv xoom xaim koj tsam koj tuaj nyiag kuv cov qe no ces nyob no ob lub tsev no nyob sib puab kiag no. Tus tim no, cov qe nyob rau saum no, saum no. Ces tus nyob sab tid ho tuaj txog qhov no ces tus nyob sab hauv pom ces mam tuaj txhom no ces qhib rau qhov rooj ces nkawd khiav los rau tim no. Mam sib ntaus hauv tid, sib ntaus hauv tsev no. Ntaus yog tus hnav so txaij tim, sib ntaus hauv tsev mas tawm tuaj no. Hais yawg thaub cawv na, rau qhov no thiab os. Tej zaum yeej thaiv yom. Yawg nrad twb tsis tau tuag, tsum los piav lawm. Na ces lawv tuaj saib li no, paub hais tias nkawd sib ntaus nkawd ces tsis paub leej twg yog tus txhaum leej twg tus tsis txhaum li. Ob leeg sib xoom xaim sib caum sib ntaus. Ob lub tsev nyob sib puab no, noj sib hlub, haus sib ceg. Noj sib hlub haus sib ceg. Sib no. Mas ib roob taus thiab os. Mas ib roob taus ob lub qhov lees loj kawg. Mas lub qwb thiab. Yog no yog tus thauj coj pais hoo maum na. Coj pais nram hoo maum lawm. Ob tug no ob tug uas kwv tij tsis pov pob tag nrho na. Suav los tsis muaj kwv tij pov pob, ob tug sib ntaus xwb. Ob tug nyob ob lub tsev no xwb, tsis yog tus no. Npab ntsawm tos tus nrad los tso mam sib tham na. Seb leej twg yog tus yeej twg yog tus swb. Tus no tsho txaij tau na, sib ntaus. Muaj tus no, tus no tuaj tshua rab taus, tus no tsho dub no. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, qhov clip video no kuv thaij tsis tau thaum pib thiab thaum pom nkawd sib ntaus ntshav liab vog, tab sis kuv muab piav me ntsis rau peb sawv daws tau paub hais tias qhov teeb meem no yog vim li cas thiaj li tshwm sim rau ob tug no sib ntaus uas yuav luag tuag los yog tias taub hau ntshav liab pes vog thiab muab taus sib tua li qhov nej tau saib saib lawv piav puas tas ntawd yom. Qhov teeb meem no no ces hnub no yog vas thib 13 lub 7 hli ntuj xyoo 2017, nyob rau ntawm lub zos Phau Xim hauv Xiav Khuam na. Ntawm no yog ib tug hu ua Cawv, ib tug hu ua Suav. Tus hu ua Suav no nws yog Hmoob Lis, ho tus hu ua Cawv no nws yog Hmoob Xyooj, nws nyob rau ntawm lub zos Phau Xim. Ob tug no nkawd yeej yog ob tug neeg tsis tshua puv ib puas thiab tsis tshua mloog kwv tij hais. Nkawd cov kwv tij yeej hais ntau zaus lawm, ob tug no yeej muaj plaub muaj ntug tas li thiab yeej sib ntxub lawm. Tiam sis mas Suav thiab Cawv nkawd kuj ho los yuav tau av thiab ua tsev nyob qhov rooj sib ntsia ntsoov, qhov rooj cuab kiag rau kuv, kuv qhov rooj cuab kiag rau koj. Li ntawd nkawd yeej tsis sib haum li thiab os. Nkawd mas yeej muaj lus tas li tas li, ces koj los yeej ntxub kuv, kuv los yeej ntxub koj. Ces hnub no thaj tsam li ntawm 3 moos 4 moos yuav luag tsaus ntuj ntawd no, Cawv pw rau tom txaj. Cawv kuj tsis tsaug zog thiab, lub qhov rooj ces yeej khaub khaub seeb ib yam puas tas thaij ntawd rau nej pom xwb. Ces Cawv yeej pom Suav tuaj rau saum es Cawv lub zes qe ne yom, ces Cawv lub zes qe mas muaj peb lub qe nyob hauv. Ces Cawv yeej pom, Cawv hais tias yeej pom tuaj nyiag cov qe no, ces Cawv nyob tom txaj, ces Cawv nyob tod lub txaj yeej pw tod, ces yeej qhov rooj yeej khaub khaub seeb xwb, ces Cawv yeej pom Suav tuaj rau saum lub zes qe, tuaj cev tes kiag rau saum lub zes qe, ces Cawv thiaj qhib loo qhov rooj. Ces Cawv tias, Suav, koj nyiag kuv cov qe puas yog? No ces Suav, Tsis tau nyiag. Ces Suav khiav ncaj qha tom tsev, nkawd lub tsev mas yeej sib twb kiag, twb tsis muaj 2 mev pob, qhov rooj yeej ze xwb, deb kawg 2 mev ntawd xwb. Ces yeej yog hais tias koj ntsia ntsoov kuv, kuv ntsia ntsoov koj, ces Cawv tias, Koj nyiag kuv cov qe ne? Ces Suav kuj tias Suav tsis tau nyiag no yom. Ces Suav nkag nplho hauv tsev, Cawv los yeej chim chim rau Suav thiab, nkawd Suav los yeej chim chim rau Cawv thiab, ces ob niag yeej muaj muaj lus tas li. Ces hnub no kuj yog pom li no es Cawv yeej nkag nplho rau tom Suav tsev thiab na. Ces Cawv yeej hais tias Cawv pom Suav muab lub tes tsho kauv, tej zaum yog kauv qe los yog kuj tsis pom tes kiag tias yog cov qe los yog dab tsi nyob hauv lub tsho thiab, ces Suav nkag rau tom txaj lawm. Ces Suav rov qab tawm los ces Cawv kuj chim heev thiab, Cawv yeej xav tias yeej tsum yog Suav li lawm no, ces nkawd thiaj sib ceg ob peb los ces li thaum yuav sib ntaus ntawd ces kuj yog nkawd ob leeg kuj tsis paub tias leej twg xub ntaus leej twg li, tab sis mas ho mus ntaus rau tom Suav tsev, ho ntaus kiag hauv tsev lawm os. Ces no sib ntaus ces xyov ntaus ntev npaum li cas thiab nkawd sib cav npaum li cas, tab sis thaum lawv hnov sawv daws hnov ces kuj yog cov nyob ze lawv kuj xav tias yog Suav thiab Suav poj niam nkawd sib ntaus xwb no, ces lawv kuj tsis tuaj, tab sis no thaum hnov qw ob lub suab txiv neej thiab Cawv nkawd sib nthe hauv lawm ces cov kwv tij nyob ze ntawd los mam khiav mus cheem ces xws li tus hnav tsho dub dub puas tas nws hu ua Ntxoov Yias no na, Ntxoov Yias Vwj, kuj nyob ib thaj tsam deb tsawv ntawm nkawd tab sis qw ces tej zaum nws kuj hnov thiab. Nws kuj khiav mus txog ces Cawv sab pob kub ces twb mag ib taus lawm, ces ntshav twb liab vog, ces ntshav twb ntub lub tsho tag, ces Ntxoov Yias mam mus chua rab taus, ces muab rab taus chua tau ces no mam tuaj coob coob ob peb leeg ces lawv mam muab kem tau. Kem tau ces lawv muab Cawv coj los rau tom tsev ces cov ntshav thiaj nrog liab vog thoob plaws thaj tsam ntawm nkawd lub maum kaum los sib puab ntawd ces tej ntawd ces yeej ntshav li ntshav xwb ces lawv thiaj hu nais npab, nais npab mus txog ces lawv, nais npab yeej noog Suav thiab Cawv nkawd ces nkawd yeej piav tsis tob tsis ceev mas Cawv raug ntawd ces Cawv no thaum es lawv muab kem tau ntawd ces Cawv qhov muag daj tag Cawv tsis nco qab dab tsi lawm thiab. Ces noog Suav ces Suav yeej tias txhob txwm tua, rau qhov nkawd yeej muaj caub muaj chim thiab nkawd los yeej yog yeeb ncuab xwb thiab ces no Suav yeej tias yog tus Cawv no yog Suav tsis tuag ces Cawv tuag xwb, ces no yeej yog txhob txwm tua. Ces no lawv thiaj coj Cawv coj pais hoo mos lawm, ces kuj yog tias sab kawg nkaus li. Ces lawv muab taug taug ntawm Suav. Qhov teeb meem hnub no ces kuj yog tsis muaj tus pom tseeb pom tsum li thiab. Ces Cawv yeej hais chim kawg hais tias no Cawv liam yawg tub sab thiab no nkag mus rau tom yawg tsev mus muab yawg khuj ntaus tod no ces Suav thiaj li muab rab taus no los ntaus yawg thiab no, tab sis yawg muab Suav mos tuaj rau hauv qab ces Suav mam li lem rab taus hauv los mus raug rau Cawv no xwb. Tab sis mas qhov ntsia thiab qhov pom ntawd nws tsis yog chua hauv los, nws yeej tab meeg tua kom tuag thiab nws yeej tab meeg ntaus. Mas ntsia zoo li nws yeej ntaus ob peb zaug ces Cawv yeej thaiv tag, thaiv raug Cawv ntawm Cawv sab tes yeej ob peb lub pob. Ces yeej yog tias thaiv ntawm tus ko taus ces tej zaum tus hniav tau thiaj teb ntawm hauv pliaj no ces no ntshav liab vog ces tej zaum kuj yog raug sab caj npab es tus hniav tau thiaj tsis muaj zog es thiaj li raug li ntawd xwb. Yog tias txhob thaiv raug no mas tej zaum tej taub hau to ntshua tej zaum kuj tsis ciaj lawm thiab. Ces no lawv kuj tuaj hais kawg kiag los Suav kuj tsis nyoo li, Suav mas tseem cam lawv kawg nkaus li thiab. Ces qhov no kuj tsis tau muaj leej twg pom hais tias yog tim leej twg thiab ho pom hais tias Cawv cov qe yog Suav nyiag kiag los yog tias kuj tsis paub hais tias tsis tau nyiag thiab. Twb peb lub qe nyob rau hauv lub zes qe ces yeej pawv lawm tiag thiab os. Ces nkag rau tom txaj ces no muaj lub zes qe nyob tod thiab ces ho muaj ob lub qe tod thiab. Ces Suav ho tias yog Suav cov, Suav tus ntej rau tom txaj rau qhov muaj ib chav txaj mas nws yeej tsis pw lawm ces nws yeej tso qaib nyob rau hauv thiab, ces ho muaj lub zes qaib tom thawj hauv thiab no na. Ces Cawv pais hoo maum ces yeej tsis tau hnov lus ntawm Cawv hais tias yog vim li cas leej twg xub ntaus leej twg li. Tab sis Suav yeej hais tias Cawv yog tus xub ntaus Suav thiab muab Suav mos, es Suav thiaj li no rub lawm rab taus thiaj li lem rab taus hauv los raug rau Cawv xwb no. Tab sis thaum nyuam qhuav mus txog lawv noog ces Suav yeej hais tias tus Cawv no yog nyob ua ke li no ces ib tug tsis tuag ces ib tug kawg tuag xwb. Yog hais tias Cawv tsis tua Suav ces Suav yeej yuav tua Cawv xwb thiab no. No qhov teeb meem no mas kuj yog tias nkawd ob tug no yeej tsis sib haum thiab ces thiaj muaj teeb meem no. Ces ib nyuag qho teeb meem hais tias lub qe xwb los thiaj ua rau sib ntaus yuav luag tuag. Yog hais tias lawv txhob mus pom thiab yog lawv txhob mus txeeb tau rab taus ces tej zaum Cawv kuj chua tau ntaus rau Suav, los yog hais tias Suav rov qab chua tau rab taus ces tej zaum tseem yuav ntaus Cawv sab tshaj qhov ntawd thiab tej zaum kuj muaj ib tug tuag los kuj lav tsis tau thiab. Yog li qhov teeb meem no mas lam muab thaij thiab lam muab rau peb sawv daws saib no hais tias no nyob ua ke lawm yuav tsum sib hlub es txhob sib nyiag thiab. Koj tsum txhob ntxub kuv, kuv txhob ntxub koj ib yam nkawd ob tug no. Nkawd ob tug no mas lam nyob ua ke xwb los koj mas ntxub kuv thiab kuv mas ntxub koj tshaj. Twb tsis yog tias muaj hnub no los yog tias zaum no xwb, nkawd mas teeb meem mas yeej suav tsis tag li thiab. Ib zaug kuv liam koj nyiag kuv, tej zaum koj liam kuv nyiag koj, ces yeej muaj teeb meem sib hais tas li, tab sis ob tug no kwv tij hais npaum cas los yeej tsis mloog kwv tij hais li. Ces yog li ntawd cov kwv tij yeej nkees hais tag thiab yeej tsis no yuav los kuj yog thiab yom, rau qhov tias nws yog tus txhaum los nws yeej tsis pom nws lub txim txhaum li, ntau ntau zaus lawm hais yeej tsis kam no lees lub txim txhaum li, ces nws kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag. Yog li ntawd ob tug no los nyob ua ke los muaj teeb meem li no tas li. Lam thaij rau sawv daws saib li no xwb, qhov txhaum thiab tsis txhaum thiab qhov pom tsis muaj tus pom thiab ces nkawd sib ntaus li.